Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka iri ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše. Ke nna Maki Malefo ke tswa mo Tresteng. Re thomile re nna mo Tresteng ra thotha motsa mokgekolo wa ya motete. Go mokgekolo no o buile mo ge ke ra boele ga yo mpotsa gore go na le dilo tse ba mo epeletseng tsona. Okay, ka re gona nna ke tsamaye ke nyake motho a bereke motsolo re kgone go boela motseng wa go ka bane o šile badimo mokgekolo wa gana. So gona bjanong ge ke bolela le yena mokgekolo yena o mpiletsa batho gore nna ke a moroga. So nna ge ke tsamaya mo ke tsamayang ba mpotsa gore mokgekolo o ntsamela le batho. So ge ke bolela so family ya bomme e lwa le nna re a gone ntweo mara ke a sokola ne ke kgopela ntate Moremi a nthushe a thushe le motsagesho a kgone go bona gore bothata ke ile ka mokgekolo e file gore ba mmerekisa le gone ke kgopela gore a nthushe re kgone go itse gore mokgekolo wa berekisa o re bjang ka baka la gore meleko e tla mo go nna gantšhi ba re e tla mo go mokgekolo. So a ke kgone go kweša gore wa berekisa o re bjang ene re ile ra timelela bana ba rena ba timeletse ke makgetso le yena sa mmogo mokgekolo ntepa le thotwa di gona ga re tsamaya re nyakisitsa ba re wa tseba gore dilo tseo di kae re kgopela thušo gore le dilo tseo tsa bana ba rena di boe bana ba rena ga ba kgone go kry-a mebereko ge ba re ba ba maketa ba palelwa batho ba maketa le bona ba bereka mare bona ga ba kgone go bereka ne ke kgopela thušo go lena ntate Moremi le re thušeng.